Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'du. Al-mukarramun, para hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Pagi hari ini kita akan melanjutkan hadis yang tidak lepas isinya dengan hadis-hadis yang terdahulu. Peringatan hidup di dunia, persiapan di akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibayya faqala kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabilin. Wa kana Ibnu Umar radhiyallahu anhuma yaqul idza amsayta fala tantadhir as-sabah wa idza asbahta fala tantadhir al-masa wa khudh min sihhatika limaradika wa min hayatika limautika. Rawahul Bukhari. Puniki mawon niki terusan niki wonten, tapi mboten mungkin kita dalam waktu yang limit menjelaskan semua. Dari sahabat Ibnu Umar diridhai Allah Subhanahu wa taala, beliau bersabda, berkata, saya tahu-tahu dipegang pundak saya, cekel oleh Nabi. Bimangkibayya, pundak nih. Faqala, ternyata Nabi ingin pesan yang sangat penting. Biasanya pesan penting itu kan di depannya Pak, rangkul, engko dipesan khusus, ngoten lah. Enggak sekedar dikandani, mboten, tapi dirangkul. Agar apa? Yang bersangkutan itu siap. Siap. Karena ini dianggap penting. Faqala, Nabi ini, kun fid dunya ka'annaka gharibun. Jadilah kamu di dunia, kamu itu orang asing. Atau abiru sabilin, atau orang bepergian, atau lebih gampangnya orang lagi nyabrang wonten dalan. Abiru sabil, abir niku nyabrang, sabil dalan. Makanya mboten sedaya sabil terus dikatakan dalan, mboten. Mane sabilillah lah, mboten dalan apa. Makanya Arab niku siji kalimat nggak ada pengertian yang begitu banyak, mboten setunggal. Itulah variasi. Makanya bahasa Arab niku bahasa yang paling kaya masalah perbendaharaan kata. Paling kaya. Lah wong anak niku wonten artine sampai 9. Masalah. Kita paling-paling berapa, Pak? Anak, wedok, lanang. Ana. Nek Arab wonten nek lanang waladun aw rajulun, nek wedok bintun. Nah wonten apa? Kalau kita kan ditambahi anak wedok. Ibarate niku nulis ngoten mboten ekonomis. Ditambahi anak wedok. Tapi nek Arab bintun mek titik. Cakupannya besar. Sehingga sekarang banyak yang enggak usah diterjemahkan ya bin. Abiru sabilin. Wa kana Ibnu Umar radhiyallahu anhuma yaqul, setelah itu beliau bicara ngomong dan termasuk pesan Nabi, apabila kamu sore jangan tunggu pagi, manfaatkan waktu yang ada. Biasanya tiang lak ndelohom mawon apa, ndani subuh kok suwe ngoten kan, biasanya lak ngoten. Dan
Wa idza asbahta fala tantadhiril masa. Kalau waktu pagi enggak usah nunggu sore datang, manfaatkan waktu yang ada itu. Wa khudh min sihatika limaradika. Manfaatkan itu kamu lagi sehat sebelum sakit. Wa min hayatika limautika. Hidup kamu itu yang berarti. Niki pesan-pesan niki. Kalau selama niki kan kita tahu hadis Nabi irtanim khamsan qabla khamsin. Syababaka qabla harumika wa sihhataka qabla saqamika wa ghinaka qabla faqrika. Niku mek padha mek niki mek loro. Diperhatikan itu dua. Itu hadis Nabi. Dadanan tinggu omah irama dan dutan. Ora arek iki kola omah irama blae apa? Wong iku. Makanya dimasalahkan niku, apakah hadis-hadis Nabi buat nyanyian itu boleh apa enggak? Ya, tapi jawabnya omah irama ya bagus. Saya itu sebelum nyanyi mengungkapkan hadis Nabi, jadi tidak ada hubungan nyanyi. Jadi nggak mau ada jereng-jereng niku mboten. Ngomong Pak. Ya tapi ini mboten semerap jentrungan ini dikira kala omah irama. Kan ruwet kata sing ngoten-ngoten niku. Apalagi termasuk fan Roma irama. Pun lah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperhatikan arek-arek enom niku mulai umur yang sangat layak. Termasuk Abdullah ibnu Umar diperhatikan oleh Rasul. Karena ini nanti jadi manusia yang diharapkan. Abdullah ibnu Abbas, saudara sepupu Nabi, beliau adalah misanan Rasulullah. Mempunyai kemampuan yang luar biasa sehingga beliau mendapat julukan Habrul Ummah. Apa Habrul Ummah? Tintanya umat. Karena hakikatnya mampu menuangkan di dalam tulisan, di dalam berbagai mau'idhah hasanah, sehingga wonten tafsir Abdullah ibnu Abbas, tafsir Al-Abbas. Abdullah ibnu Zubair sama, masih kecil diperhatikan oleh Nabi. Dan ini nanti jadi pemimpin umat. Meskipun bukan sebagai penguasa, tapi adalah ulama. Luar biasa. Tapi beliau pernah menjadi penguasa di Mekah. Tapi diserang oleh orang Islam juga. Sehingga beliau kepepet. Tapi akhirnya tidak sampai dilakukan perbuatan yang tidak benar. Abdullah bin Amr bin Al-As. Ini kepilihan. Abdullah bin Mas'ud sama. Dipilih oleh Nabi. Bahkan yang bersangkutan mendapat tugas khusus nggawa sandali Nabi. Makanya mboten wonten Nabi kelangan sandal iki kok ono. Mbok kene bolak-balik ilang. Ya Allah, wong Indonesia iki samangke macam-macam ya, Pak. Engko ana pembobolan ATM. Apa sing kene senturi durung mari dadanan ATM. Geget wong jero sing main. Ya repot Pak. Masya Allah. Satu orang yang jadi sudah luar biasa adalah Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali masuk Islam umur 5 tahun. Beliau sama sekali tidak tahu apa penyembahan kepada berhala. Tidak tahu. Karena beliau tidak mengalami. Bersih wajahnya. Karena tidak menyentuh berhala sama sekali. Meskipun berhala adalah sekitar Ka'bah. Sehingga Sayyidina Ali mendapat julukan karramallahu wajhah. Wajahnya terpelihara dari kemusyrikan. Iku sing bener. Tapi sing liyane gak Sayyidina Ali gak tau ndelok alate. Ya mosok iso sih. Lah nek mari ngoyo terus dicewoki mosok gak ndelok. Mosok nyewoki terus ndangak ngeten kan mboten mungkin apa.
Ya tapi yang ini jelas Sayyidina Ali niku tidak pernah nyembah berhala. Diperhatikan oleh Rasul mulai kecil, dididik, diajari. Sehingga Nabi mengatakan, ana madinatul ilmi wa Ali babuha. Saya ini kotanya ilmu, Ali itu pintu. Berarti bagaimana kekayaan ilmu Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Mangan diajak, caranya makan diajak, mertamu diajak, bicara dilatih oleh Nabi. Akhirnya jadi orang yang seperti itu. Nabi sudah ada target, iki wong apik tapek mantu. Enak Mbak, ayo. Wah iku baru bener iku pek mantu wis iki timbang kena wong liya. Cukup dhewe oleh Sayyidina Rasul. Dan ketepatan putri beliau Fatimah niku cantik, dikatakan Fatimah Zahra. Bagaimana cantiknya? Kita tidak usah membicarakan. Nek wong Arab temenan asli, ayu itu ayu temenan, Pak. Karo nek wong Arab kene. Masya Allah. Sehingga ada cerita napa niku. Wong cantik itu dikatakan menimbulkan fitnah. Araihanatal fattana. Makanya nggih repot, ayu-ayu temenan nggih repot. Gak ayu ya repot. Pun sedeng-sedeng mawon. Sing penting bojo itu iso dijak bowo lah. Gak sini-sini. Iso diajak ngobrol, nggih. Iso diajak komunikasi, dijak ngomong titik-titik sambung lah nggih. Dan itu Nabi ngopeni sing ngoten niku mulai kecil nanti dipersiapkan jadi apa orang ini. Sehingga Abdullah ibnu Abbas jadi habrul ummah. Umur 15 tahun beliau sebagai mufti. Siapa yang karena para sahabat ternyata ada persoalan, tanya kepada Sayyidina Abbas, Abdullah ibnu Abbas, Abdullah ibnu Mas'ud, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Amr bin Al-As. Itu risalah Rasulullah. Jadi arek cilik diopeni untuk apa? Nanti dipersiapkan. Sece kali babe arek cilik diopeni gelandangan didudi sikai mangan, mari ngono disodomoni, mari ngono dipateni. Nggih sece, Pak. Enggak mudah itu kan repot. Sehingga sekarang ini sudah 12 orang yang dibunuh oleh babe. Masya Allah. Setahun masih lewat Rian, Jombang. Situ Bekasi. Kita nggak tahu. Dan tidak mustahil orang yang tipe babe itu. Tidak mustahil. Makanya diperhatikan anak-anak. Pun. Karena ini penting, Nabi langsung nyekel pundaknya Abdullah bin Umar. Dirangkul, pesan-pesan khusus. Karena apa? Saking sayangnya Abdullah bin Umar dan mempunyai kecerdasan yang luar biasa, setiap apa yang disampaikan Nabi langsung melekat. Jadi pancene wonten tiyang sing ngoten-ngoten niku, Pak, sing cerdasnya luar biasa. Bisa-bisa melebihi komputer. Komputer kadang-kadang error. Nah nggih, kena virus bareng itu. Komputer sama ki tambah macam-macam kena virus. Gak apa-apa ilang, napa malih LCD bareng niku. Ya repot niku. Mengkenani menungso. Mengkenani menungso niku sak canggih-canggihne keteledoran pasti ada. Sak canggih-canggihne mengkenani menungso. Dan yang repot kadang-kadang singgahe jadi bermucura. Lah niki sing sulit apa? Lah niki. Masya Allah. Pesan Nabi kepada Abdullah bin Umar, kun fid dunya ka'annaka gharib. Jadilah kamu di dunia ini orang asing. Kalau orang asing, niku hati-hati. Wis gak usah dadol lah sampai nok dinoyo terus nang gunang legil, hati-hati apa? Kok menawa engko tabiatnya berbeda, adat istiadat berbeda. Lah nggih, kebiasaan berbeda. Napa malih Madura Jawa nggih macam-macam.
Kang ya. Rata-rata Madura seneng pedes, sementara wong Jawa, umpamane Jawa Tengah seneng legi. Kan mboten saged ketemu. Sehingga kadang-kadang besanan ndelek sing padha-padha. Kang ya. Jadi kesiapan di dalam menghadapi hidup nih. Nek mboten ya ilang. Mau ke Saudi jadi TKW yang ikut aturan, Pak. Ojo sak karepe dhewe mau hidup di negara orang. Nggak usah ada lah. Numpak naik haji niku kan wonten sekarang sang untungnya wonten manasik haji ya, Pak. Nek mboten kan kerepotan. Orang sana seneng kalau diberi salam. Nek kene durung mesti. Dikai salam kaya-kaya Islam dhewe. Lah ngoten. Pemene dikeliru kaya salam kaya-kaya Al-Mukarram, ternyata gak iso salam. Lah repot apa? Sak mangke niku nggih serba repot endi sing Islam, endi sing wong kabeh ndonga. Oh, kabeh ndongane Gus Dur. Ndelok modele kaya Al-Mukarram. Maca selawat ya gak iso, ya mesti ae wong konghucu. Ya tapi kan Gus Dur kula ditakoni, ya niku dongane sampai napa mboten? Urusan pangeran lah. Sing penting dongane Gus Dur wis. Urusan pangeran pun melok-melok lah napa. Engko berbagai pendapat ulama berbeda-beda. Iki kedatos-atos. Orang Arab di sana, orang Belanda berbeda, orang Barat berbeda. Sampean kalau mangan antep itu ndak masalah, Pak. Mangan enak seger-segere, kelan kotok ngono. Ndak ngoten. Seneng. Nek ngentut ngamuk sampean. Malah biyen ngono sing ngentut langsung ditusuk kok. Tapi hebatnya terus dilaporno polisi. Rumiyin biyen niku ngoten niku, tusuk. Dari sampean di depan orang Barat, antep kurang ajar. Kalau kok krek ngono kurang ajar. Pemain sampai ngoten niku kurang ajar. Tapi nek sampean kentut sampai elek gak apa-apa. Jadi di depan orang Barat ngentut niku sampai elek mboten napa-napa. Ya tapi aja nambung dintut-entut belain apa. Ya nek entute gede daud ngoten ilang ambune. Sing repot lah pes. Iki rupane gak ono parfume menyebar kemana-mana. Makanya darahnya ini kasus yang sulit, ibaratnya wong ngentut gak bisa ditelusuri. Ya tapi apapun niku becik ke titik kalau ketara, Pak. Lah niku perbedaan-perbedaan nih. Perbedaan-perbedaan. Sampeyan ke Saudi ngono. Nyekel-nyekel bokonge wong ngamuk. Tapi nek nyekel ndase gak apa-apa. Kan budaya yang harus kita kuasai. Sampai nang Arab ngono nyekel ndase wong dipenek-penek lho, mboten napa-napa, Pak. Tapi nek sampean ndase sampean dipenek-penek ya ngamuk. Dicekel bokonge gak apa-apa. Nah itu kan budaya yang harus kita ketahui. Karena apa? Kalau kita ada hal-hal yang tidak tepat ataupun sesuatu yang menimbulkan persoalan, itu pun kita terganggu. Kita terganggu nih. Kita terganggu. Malah kula guyon nih. Apa sih awakmu kok dicekel ndase kok ana masalah, dicekel bokonge kok ngamuk iku apa iki? Jawabannya nggih masuk akal. Ustaz Zakaria, ente tahu itu. Di daerah Bokong itu barang yang paling berharga. Ya bener ya, Pak. Kau oleh nggih bener iku. Iku kau oleh disentuh kecuali ijab kabul itu. Lah nggih enggak bener ya, Pak. Masya Allah. Lah kalau kita hormati kedua-duanya lah, Pak. Ya ikut dihormati, yang di atas tetap kita hormati karena ternyata di otak di kepala kita itu ada apa istilahnya organ tubuh yang sangat vital. Jadi pada dihormati. Dan itu maksudnya supaya kita hidup hati-hati, Pak. Kita menghadapi hidup kan kejam. Makanya orang tua biyen kan ngeten.
Le hati-hati awakmu nek melangkah. Nggih, dikandani menika hati-hati nek melangkah. Engko nek melangkah keliru iso kepreset. Ya kalau sekedar kepreset, begitu kepreset ditabrak sepeda motor, apa yang terjadi? Pramila kembali dengan hadis Rasulullah, au abiru sabilin. Hati-hati kalau kamu nyabrang. Niku sudah diwanti-wanti Nabi niku. Bareng wonten napa niku tanda-tanda lalu lintas sudah ada di zaman Nabi. Hati-hati kalau nek melangkah. Hati-hati kalau nyabrang. Sama sampai nyabrang gak hati-hati ya toblok. Wong sama nyetir yo ngap karepe dhewe, Pak. Kita nyetir ikut aturan disalib teko kiwa. Engko nek ketabrak nggih nedhi sepunten mawon. Kula niku sering ketabrak. Begitu nabrak dadanan sing nabrak jamaah dhewe. Ya Allah. Nggih sepuntene mawon ya tapi niki ngentengno gak cukup 300 niki. Tetapi kalau dalam hati kalau ya muka-muka oleh barokah akeh. Kalau langsung ngambung-ngambungi di sepunten. Nek ngarepe mahasiswa sing nabrak nggih mahasiswa, Pak. Lah mahasiswa duit teko ndi? Dijalui ganti. Nggih mboten mungkin. Mari ngono mahasiswa dhewe. Wis ngono sudah montore nyele. Oh kan. Sing ngajare arek mahasiswa sudah motor nyele apa dhewe-dhewe mek pinten niku. Ya tapi kendele naudzubillah koyok-koyok montore dhewe. Wis ngono gak duwe SIM. Rata-rata mboten ada SIM. Sehingga orang yang tidak punya alat yang semestinya dibutuhkan gedebak-gedebuk pikirannya, hatinya tidak tenang. Apapun. Udahlah, apapun. Ono polisi gambar polisi sing patung yo. Saking wedine wong polisi misi. Lah polisi ini sing ngono lak meneng iki mbideg kae mesti wong patung. Permisi Pak. Ngetarani iki. Tapi nek polisi wis cekelane ya weruh arek iki paling-paling gak duwe SIM. Aniku artinya disuruh siap. Suruh siap. Sampai contohnya gampang ini. Kalau kita terjemahkan laterak abiru sabilin ibaratnya wong nyabrang. Tapi bisa ditafsirkan bahwa orang hidup di dunia seperti orang bepergian. Bepergian kan segera nanti kembali, Pak. Dan mboten mungkin sampai suwe mboten mungkin. Lah ternyata prediksi Nabi wis ana. Nyabrang sing hati-hati. Nek mboten. Makanya negara-negara maju niku orang nyabrang itu sudah diberi jalan, Pak. Tapi mereka enggak diberi jalan, Pak. Tapi yang ngawure naudzubillah. Tak nggih, sakmane diberi jalan niku. Lah iku dikene jembatan kok ngarepe pundi niku? Napa niku? Niku alun-alun iki ya kok ana sing liwat dhuwur iki. Lah nggih. Ana sing boten-boten sing liwat dhuwur e, Pak. Ae kula ndelok ya gak ana. Akhirnya nelikung wit ketemu bleker. Kadang-kadang dikene jembatan nok nisor, tapi keamanannya tidak mesti terjamin. Engko lewat menisor ijenan diperkosa. Kemarin tuh ana wong tuwa ana ndeleki anake gak ketemu dadanan digawa wong. Wonten pundi wonten Bandung. Iki digawa wae melok kan berbeda wae. Nek digawa niku beda utawa melok pura-pura digawa. Lha pancen sak mangi lho lak kandhar arek macam-macam kepengin kawin, keluarga gak setuju wis aku gawane wis. Aja dibalekno kejaba wong tuaku goleki. Mari ngono ya wis. Begitu ketemu wis kawin ae. Lak lumayan. Niki termasuk trik-trik arek enom saiki. Termasuk trik-trik arek enom saiki. Kula niku gak ada kanca nang Mesir pacaran. Sama singat laki-lakinya Mukhtar. Terus calon itunya dia pacaran setengah mati. Namanya Laila Madian. Saya masih ingat itu. Fakultas Kedokteran Gigi di Cairo University. Itu begitu mau orang tuanya nggak setuju. Kula kenal saya. Ustaz gimana? Wis awakmu pura-pura loro ya. Loro sing nemen engko gak iso waras nek aku dirabekno ambi Mukhtar. Ternyata orang tuanya saya kenal baik, Pak Madian itu. Ustaz gimana? Alah sampean repot-repot lah.
setuju ya aja lah. Akhirnya nggih kawin. Kira-kira kok awakan makelar ngono oleh dhewe amplop piro iku lha Pak. Wong iki ndelekno kanca donya akhirat. Niku kan regane larang apa? Regane larang. Lha niki sing nulung sing apik ngoten. Tapi sing merepot dijali tulung malah dipek dhewe nggih wonten niku. Ya Allah. Wonten cerita itu. Jadi mahasiswa di Jogja. Wong Malang sing lanang. Wong Malang. Tapi mboten perlu kula sebutaken. Tiange sedo. Terus ana arek wedok lumayan dititipi kon gawa nang Jombang. Maksude arek wedok iku diterno nang kiai Jombang. Buat siapa? Buat anaknya kiai itu. Tak pun genah. Wis tak titipno awakmu. Mas Pur. Ya sepur nggih kados bonek ini lho. Lah bonek masyaallah nekat niku Pak. Nah sing mati pinten niku ndelok bal-balan sampai ngoten niku lho. Lah numpak nang dhuwur iku kan risiko ah. Mari ngono guyon macam-macam. Lah sing diliwati niku lak mboten enak ah. Ya nek wis diliwati wong-wong sing ya apa ngono. Nek sing diliwati akeh sing lara, wong gak duwe sing kene jingkrak-jingkrak nang dhuwur kereta niku kan mesti terkesan mboten saya Pak. Wong arane bonek. Kamu ngoten niku. Mari ngono arek wedok bareng sing lanang. Di tengah jalan kok lumayan. Timbang kok dikekno anak kiai tak pek dhewe ae wis. Lah tapi ternyata sing wedok purun gitu. Lah iki kan nama kedua-duanya ndak amanat. Boten amanat. Nggih jadi dikawin, tapi apa yang terjadi? Nuwun sewu, anake tiga-tiganya gak iso ngomong. Masya Allah. Ayo, gak iso ngomong kan satu keluarga main tarsanan kabeh bahasa isyarat. Rono iku, kon rono malah keliru. Kon jupuk ndok malah keliru. Apa ngono kan repot Pak wong satu keluarga ndak bisa ngomong, yang bisa ngomong hanya orang tua, laki-laki dan perempuan. Kan madharat itu. Wong dipercaya niku kan harus dilakukan sesuai dengan aturan. Kula niku nuwun sewu, kula niku tahu dititipi wong wedok ping 3 Pak. Mboten main-main itu. Dari mana? Dari Jakarta ke Arab Saudi. Pirang jam itu. Lungguh bareng, pinggir, nginep sak hotel. Napa gak jos saya uang? Karena amanat. Terus saking Mesir. Olah reweta baru kawin nuwun sewu anaknya kiai besar ini. Kiai ini anak ya rada ya apa ngoten. Terus gawa bojone gak wani. Sebab apa? Tidak resmi masuk ke Arab Saudi mau umroh. Ya ke sana dia napa niku ndak ada masalah. Tapi bareng ngoten kula kawin nang Mesir ditemoni, "Ustaz, jenengan mau nang Mesir?" Purun kula titipi nggih, purun, Gus. Bojo kula digawa. Waduh, iki apa iki? Ya tapi aja sekedar nggawa, Gus. Ya Allah nih. Nek kula sing nggawa karena apa? Tidak bisa mendapatkan visa kecuali ada bantuan duta besar. Lah ketepatan saat itu saya sekretaris staf khusus duta besar sehingga kula bisa ngomong. Ki kula jak bareng-bareng. Bareng tekan kok endi iku? Apa iku badhe medal saking airport Mesir ditanya, "Mana suratnya mahram?" Oh, halas mahram. Ya untung iku lho wonten duta besar tak kon gawe mahram-mahroman niku. Jadi dia aku bojo lah repot apa? Kalau bojo. Lah niki kan kesulitan itu. Sebab wonten tiyang beling ngoten, lunga kaji dititipi jadi mahram. Nggih. Waktu haji normal berjalan, waktu mulai pola pun mantun mahramnya. Dadane sing wedok gak gelem. Lah ya bla ini. Saya bilang kalau kenal saya tiange wong padha anu. Yo sat ya gak tepaan lah. Terus kula guyoni gak gelem tak peke wis. Ya apa niku. Lah ngaten-ngaten niki kan repot apa? Akhirnya saking senenge putrane kiai niku terus terima kasih banyak, tapi saya senang karena diamanati orang dan bisa berjalan
dengan baik, berjalan dengan pramila amanat itu. Dan ini abirus sabil, setunggal gharib, orang asing, apalagi hidup di daerah yang situ napa budayanya berbeda. Jelas Pak. Kan mboten sadar lah wong Jawa Tengah seneng legi, wong Jawa Timur seneng pedes asin. Nah, nggih. Budayanya berbeda. Sebagian NTB itu nek kawin kudu dicolong dhisik. Kok lorone kawin nyolong dhisik. Soalnya apa? Sing lanang itu diuji ini bertanggung jawab apa enggak. Jadi dikon nyolong, kira-kira digotong ngoten wae. Ya nek sing lanang cilik ngono apa meleh ane ya gak kuat, Pak. Nek gedene kata jenengan ngono ya pemene wong wedok siji loro diangkat kiwa tengen ngeten iki. Masya Allah. Jadi memang budaya macam-macam, budaya niku macam-macam berbeda. Makanya kita kalau sebelum masuk ke daerah tertentu kita harus tahu bagaimana budaya yang ada di situ, bagaimana adat istiadat yang situ. Sampai kita bahasa juga harus tahu orang ini kira-kira bahasa kita paham apa enggak, sehingga kita melakukan sesuatu mboten saenake. Kula nate wonten londo itu ambek arek-arek enom, arek-arek wonten londo itu numpak sepur. Ya wonten mriku aman, Pak, sepure. Wonten copet numpak sepur arek sekawan niku tahun 75 lah kula seiling. Terus dadakan ana pojok niku wonten wong londo, wonge rambutnya putih wis tuwek. Lho arek-arek niku kan biasa ngrasani iku lho wong tuwek kaya Anoman ngono. Kaya Anoman nih. Lho kira-kira kan kita memprediksi gak paham apa bahasa. Mari ngoten mudun Delft. Kita dari Amsterdam, terus kan Amsterdam, Rotterdam, Den Haag, terus ada Delft. Niku yang tuwek mau mudun. Lah liwate pinggir awak-awakan. Arek ngomong ndobos niku wau. Napa? Permisi, Anoman badhe mandap. Ya, baik Anoman badhe mandap iki. Iya. Permisi Anoman badhe mandap iki ya apa iki? Lah itu harus hati-hati. Sebab kita harus hati-hati. Ini persoalan-persoalan biar nanti kita tidak ada masalah. Karena ternyata Londo itu siake yang bisa bahasa Jawa, halus ki kaca. Apalagi di Suriname, malah kadang-kadang dia tidak bisa bahasa Indonesia, bisa bahasa Jawa Ponorogo, bahasa Kudus, Jepara, macam-macam. Nggih. Sing ngoten-ngoten itu. Ya. Dan itu banyak. Persoalan-persoalan yang begitu niku. Kita hati-hati. Sebab apa? Kalau kita mboten pas nggih, kesulitan, Pak. Sangat-sangat kesulitan. Makanya tata krama niku ditata, etika niku ditata. Andap asor unggah-unggu. Dan ini kembali kepada abirus sabilin, sehingga orang nyetir itu yang mestinya harus pakai teori praktek niku, Pak. Lha saiki mboten nah, sapa sing iso ngekei dhuwit 2 jam, 1 jam dadi. Lah nggih ya. Nggih mboten. Lah ya. Wopo praktek paling lek iso dhewe ya. Ya tapi engko nek ana apa-apa nggih mboten saged jawab. Iki oleh melbu apa gak ya gak weruh, Pak. Iki jalan iki oleh nyalip napa wae mboten wonten nah. Lah niku lak wonten nek jualat terus putih tok di tengah gak oleh nyalip. Tapi nek putih ireng asal nyalip. Lah niku ternyata wonten jembatan wonten Margasana niku wonten sing nyalip. Lah kemarin niku kecelakaan itu. Dua motor begitu ngarep dol diantem truk niku. 2 minggu yang lalu pas kula ngaji wonten Margasana. Lah ya apa masyaallah. Kok wis diatur. Ya aturane mungkin bagus, tapi manusianya yang tidak bagus. Kan sak rame lah, sama aja lah rame-rame gak undang-undang lalu lintas Pak. Undang-undang lalu lintas itu jelas, tapi menungsane kan itu ada yang tidak boleh ke kiri,
ada yang ke kiri jalan terus, lagi ya, ada yang ke kiri tidak jalan terus. Karena pada nyata ada orang nggak tahu, begitu disamakan saja, ya kena. Nah itulah makanya kita hidup di dunia itu harus tahu bagaimana tata kromonya orang hidup. Nek mboten kita nggih kerepotan, Pak, kita bergaul dengan siapa saja, kita hubungan kita masyarakat seperti itu, sehingga kita hati-hati. Terus keblanyur nih. Ini jam 5:15 malah keblanyur. Pun titik-titik mawon. Engko liyane diterusno. Pramila kula pedhot niki, kula pedhot sampai di sini nih dengan catatan napa kita bisa menjelaskan lebih runtun, lebih menyeluruh, isinya mboten wonten sing ketinggalan. Lah pesannya idza asbahta insyaallah minggu depan. Mudah-mudahan yang kita berikan bermanfaat di dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq wa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdaril 'azim. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wansur 'alaina min khazain rahmatik. Allahumma sallimna min afatid dunya wa 'adzabil akhirah wa fitnati ma baliyati ma innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma nawwir qulubana kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.